Tikupaseni moni Malawi konse kumene muli, kutauni ndi kumuzi, kunyanja ndi kumapiri. Amalawi nonse amene muli mayiko akunja kumeneko mulandire moni. Timakufunirani zabwino, Mulungu azikudalisani kumeneko. Audio yanga ya lero ndikuyipanga kuchokera ku South Africa mu mzinda wa Johannesburg, kudera lotchedwa Las Falklands. Amalawi ndanena kuti audio ya lero ndikuyijambula kuchokera ku South Africa ku Johannesburg, kudera lotchedwa Las Falklands. Ndikumene ndakhalako masiku atatu chichokereni ku Malawi. Ena muziona ngati iyayi kodi mwina Mr. Bula mwathawa ku Malawi mwathawa. Ifeyo timanena kuti tidzakhala ku Malawi paka siku lomaliza la moyo wathu. Ine ndimanena kuti tikamanena kuti ndalama za pa misongo zakwera kwambiri timazimenyeranso ufulu, chifukwa ife ma businessman kunoko pa miyezi itatu iliyonse timabwera kamodzi kuzaoda katundu ndikupitisa ku Malawi. Ndi chifukwa chake timadandaula za maboda kuti akutibera akutipanga katangale. Dziko la Malawi silimafuna anthu atukuke koma andale okha. Kotero ineyo ndakhalanso ndi experience yayikulu mmene ndaonera anthu amene akukhala ku South Africa ndi moyo umene akukhala kusiyana ndi maulendo ena onse amene ndimabwera. Koma choyamba ndiloleni ndikufuna ndilankhule za dziko lathu la Malawi. Ineyo choyamba ndalankhulire ngati amayi Kabwera. Ndalankhulire amayi Kabwera omwe ali mneneri wa chipani cha MCP. Taona masamba mchezo amayi Kabwera kutukwanidwa. Ndiye tikufuna tinene pano. Munthu akamamwalira amagontha makutu. Chipani chikamachoka mboma chimagontha makutu. DPP ikugontha makutu yasiya kumva zimene anthu akudandaula kunja kwa dziko uko. Amalawi akukhumbisisa kuti DPP ikwanirise malonjezo amene analonjeza Amalawi. Amayi Jesse Kabwera ndi mneneri wa chipani amayenera kulankhula zodifenda chipani komanso kuyimira Amalawi. Anthu ochuluka musona yapita muthalika palibe amene anayivesesa chifukwa apita muthalika ndi kabwerebwere wa masona mdziko lino. Palibe sona imene apita muthalika anayipanga ndi kupherezera. Muziko lino muli uchifwamba umene amayi Kabwera ananenapo kuti akananenapo za uchifwamba kuti tithesa bwanji uchifwamba anthu fetika ananena kuti sona ili bwino. Koma taona anthu a DPP, mahule a DPP azuka ndi kumatukwana amayi Kabwera. Ndeti kunena kuti amayi Kabwera kumene muliko musadandaule. Ifeyo ngati Mr. Bula tikuti tinyamuleni amayi Kabwera, tinyamuleni mukatipereke ku 2030 kuti DPP ikachoke mboma, MCP ikabwerere mboma ikapitirize zitukuko, malubino akayambeso kuyenda kunjaku, ufulu uja ubwerereso kwa Malawi. Amayi Kabwera limbani mtima musadandaule. Usiku ukachuluka ndekuti kunja kwasala pang'ono kucha. Mbuzi za anthu angoziwa kutukwana anthu kumauza nyamata zitukwanani. Atukwaneni amayi Kabwera. Amayi Kabwera akuziwa kuti DPP khalidwe lake ndilo wauza ana awo abale awo zitukwanani, amtukwaneni. Koma ife tikuuzeni panopa kuti amayi Kabwera ndi wolimba, ndipo 2030 akubwereranso mboma chifukwa DPP mwalephera. Ngati inuyo mukwatukwana kumuziko amayi Kabwera anthu akuamvesesa. Inuyo muli bize kwatukwana amayi Kabwera, ife tili pano kuamvesesa amayi Kabwera kuti amayi Kabwera inuyo lichikhala kuti mnali nsikana inuyo. Mr. Bula kanasendera nanu kufupi kuti amayi tenti mange banje chifukwa inu ndinu munthu wolimba mtima inu. Chifukwa usogoleri kusogoloko uli kwa inu amayi Kabwera. Ziko limene timafuna ndi ziko la zimayi ngati amayi Kabwera. Chifukwa tinaona amayi Kabwera ali mboma zifwamba mziko kunalibe zinali kumakuma. Anthu timagona motetezeka. Manyumba mutimapangana athu mwa ufulu. Koma lero kumapanga munthu wakwera pamwamba pa mzimayi uli cheucheu.
dziko lalowa uchisiru ili kukwera pamwamba pa mzimayi ukuva kukoma komanso ukuva mgugu kunjaku dziko la DPP la uchisiru. Anthu tikhala bwanji mu dziko limene tilibe mtendere, tilibe ufulu, mtendere, chitetezo kulibe. Mzimayi tikamanena kuti DPP mziko lino chitetezo atilanda, chitetezo kulibe. Lero lino mzimayi tikupezeka kuti anthu akulira maliro, mzimayi waphedwa. Zulo tikupeza kuti ana awiri apezeka atamwalira, anaphedwa ndi anthu osaziwika, anagwiriridwa ndi kuponyedwa kutchire. Tikamanena kuti sukulu ija ndi diru, sukulu ija ndi diru, DPP anangosankha mbuli kufuna kusangalasana basi mziko lino. Amalawi chitetezo mziko lino mulibe. Samalani kagonedwe m'manyumba mwanu, samalani kagonedwe m'manyumba mwanu. Yesesani kutenga zote zikutetezeni, ikani malo kuti musakumane ndi zifwamba mnyumba mwanumu. Tetezekani, ikani miyala kukhomo, ikani mitondo kukhomo, chifukwa DPP yamwaza anthu achifwamba. Zifwamba zimene anazitulusa ku ndende inali kiyi yosegulira zifwamba mziko lino. Tikunena pano ngakhale Samia Sakireni kuziko kulibe. Tikunena pano Victoria Bobe umboniso uliwonse palibe, ngakhale palibe amene anamtengerapo ku khoti. Amene timayiziwa DPP ndi imeneyo. Kumapeto kwanga ndikufuna nditule uthenga umene andituma anthu amene ndakumana nawo ku South Africa. Amalawi musamaphwekese kuti Mr. Bula pali wina wake amene azapange chipongwe mukunama mukuzikwata ndi chala. Titafika ku South Africa, titafika day one. Mr. Bula, Mr. Bula, Mr. Bula, Mr. Bula, Mr. Bula, Mr. Bula. Anthu ndikumandiyendesa kumandiuza malo kuti asete ukaone mene anthu akuvutikira. Ndikumayenda madera. Amalawi ndikuuzeni, andituma uthenga Amalawi amene akukhala mdziko la South Africa. Ichichi ndikufuna ndilankhulira Amalawi wonse amene ali m'mayiko akunja, kaya ali ku Canada, ali ku UK, ali ku America, ali ku Australia. As long as ndizika ya dziko la Malawi inapita kumeneko, anthu akuzunzika ndi inu anthu akuno ku Malawi. Abale yanga ku Malawi ndikufuna ndikuuzeni, ku dziko la kunja anthu amene anapita mayiko akunja sikuti analemera iyayi. Siku loyamba tangonyamuka kuti akupita mayiko akunja kuva kuti afika mangoganiza kuti basi zawo zinayera. Chonde anthu awa akuvutika. Pali yena anakusiyirani ana kuti muzalelera ana awo. Anthu inuyo mukwagwirisa ntchito anthu amayiko akunja ngati zikolopa. Pambuyo pake akalephera kupanga zitukuko mmanyoza sondino amene kuti yamangokhala kumeneko ndalama mangothera mowa. Mukukachitika maliro kumene koko mukangolezera kumene koko mwafa ndi mowa, mmafuna maliro azike ndi munthu wa ku South Africa. Mukangosowa ndiwo kumene koko ndiwo ikakuvutani mmamanga bandage dala mwana kummanga mwendo bandage ndikutumiza uthenga ndikujambula video kuti mwana anachoka mwendo. Munthu uja atumize ndalama masopyu agulise sapato, mutengenda atumize ndalama movutika, inu mutenge ndalama mudye. Izizi Amalawi ziwani kuti azathu amene ali ku South Africa akuvutika, ali pa mavuto. Anthu akuzaza mmalo osakira ntchito. Anthu akamanena kuti ineyo pa wiki ndimagwira ntchito masiku awiri, andituma ndi anenere. Chonde Amalawi amene abale anu kapena ana anu ali ku South Africa, musamayelekeze kudalira iwowo ndi amene mukuwapangisa kuti ana ambiri achikazi azilowa uhule kumeneko. Mauthenga siku ndi siku, mwana kuno wameza chikwanje. Kodi ku chikwanje kunali switi? Kuti mwana amadya switi ndiye chikwanje chamusamwa pakhosi. Mwana waponda bomba. Kodi ku Malawi kuli nkhondo? Amalawi polani moto avere ndi chisoni anthu amene ali ku South Africa. Sanalemere akusakasaka nawo kuti Amalawi ambiri mmafuna kuti ana anu akazi athese mabanja aziyenda pa azikhala paokha kuti ndalama zikuthandizani. Mukwapesa ana anu akumapanga uhule, akusokoneza mabanja chifukwa choti inuyo mukufuna ndalama zikutumizana ndalama.
adandaula choncho anthu amene ali akukhala mdziko la South Africa kuti ndialankhulire lero kuno titengako 3 weeks then tibwerera kumudzi ku Malawi chifukwa tikufuna tizikazuzula tizikapanga zofunikira ku dziko lathu. Ine ndi Mr. Phula, I want my fact, no reverse.